And yo, just gwaan. Yo, just gwaan. Just gwaan. Gwaan. Come here. Just gwaan. Shoot up wrong deh. Yo, seh I give him some pussy tonight. Yuh can fuck. Wah yuh a deal, bredrin? No, mi a ask, mi waan know, 'cause mi ever hear di girl dem a talk bout yuh. Yes. Yuh done know seh mi a fuck this man. From where? Eh? From long time, yuh know. Yuh nuh ask di girl bout mi. No. How mi deal di ting, yuh see? Proper, yuh see? Yuh done. No, a first mi a hear dis. So ask dem bout mi, man, yuh see. Oh. So mi fuck di gyal dem hard, yuh see. Oh, a why yuh name Hard. Yeah, yuh see. Dis is a word, yuh see. Alright then. So yuh seh. Watch. See di bwoy gyal down deh so, yuh know. A she dat. Yeah. Jah know down deh so look like a death trap still, yuh know. Mi nah go down deh so, yuh know. Dat lane deh too bloodclaat dark. Yo, nah go down deh so. Nah go down deh. So, weh yuh seh, Yo, mi go down deh, yuh know. Man just lend mi a gun. Oh, yuh a pussy, a No, man, mi nah. A run yuh waan run wid bumboclaat. Nah run wid no man gun, man. Just lend mi a gun. Yo, mi nah lend no man, no, eh, mi nah lend no man my gun. Mi cyaan do dat. Cyaan do dat, man. Mi roll wid yuh, but mi nah give yuh mi gun. Yuh see no scandal bout mi. Weh yuh deh fah? Weh yuh waan scandal bout? So yuh see di ting, no, man. Give mi, give mi, give mi, bad. Waan see weh dis man a go do wid scandal bag. Yo, strap down, go now, weh wid him now? Waan see weh di bloodclaat a go do wid scandal bag and cutlass. Man, it a kill yuh, a mek di people dem kill yuh off. Mi nuh know weh di bloodclaat do, a mad Rasta bwoy. Bloodclaat, none a wi cyaan drive. Yo, so give mi yuh number, no? No, mi tek yuh own. Alright. 555. Yeah. 2362, is it? Alright then. Just shout mi, is it? Yeah, man. Yeah, man. Jah know star. Man have out a look like some sitting duck to bumboclaat. What? Dog. Please! Yeah, a him dat. Look like a him dat, yuh know. Yeah. Yeah, him have something inna him hand, man, yo. Nino, bwoy have something inna him hand, yo. Yeah, I know, mi cyaan see him. Yeah, weh him have inna him hand, dawg? Bad man. A weh him deh? Yo! Yeah, a weh a pussy all a dem, man? Yeah, wah dat? Yo. Oh, yeah, move so, dawg. A wah? Bumboclaat is ahead. Bumboclaat, my youth. Yo, my youth, yo, tek dat off a mi now. Di bumboclaat dat. Jah know star. Yo, push down dat. Yo. Yo, my youth. Bumboclaat. Bumboclaat. Chop di chop off di gyal. Eh? I tell yuh, I tell yuh, dawg. Bloodclaat, yo, di dads haffi know seh yuh a di maddest ting. Bumboclaat, yo. Youth, I know di dad a go. Yo, drive. What? Yeah, no. A yuh a maddest ting, my dawg. Yeah, man, wait till we tell chop off di gyal head to bloodclaat. Jah know. See dat now? Hunt mi a hunt fi mi and my likkle one, is it? Car. See di whole life so good right now. One way, my friend. Yeah. Straight. Dis year mi haffi be di winner. 'Cause mi nah go mi yard without my youth dem dinner. I'm in a money making mood. Can't touch it without mi dogs dem food. This year mi haffi be di winner. 'Cause mi nah go mi yard without my youth dem dinner. I mean, I know. A buss di man buss off di gyal head and carry come gi mi inna Scandal bag. Mi nuh need fi seh nothing more. A lie, a joke yuh mek, dawg. Bumboclaat, Rocky, yuh think mad man. What? Headless. Headless di name. Fling all di bloodclaat head inna di car give yuh. Headless di man name as from today. A joke, a joke, man. Headless. Headless. Half strap. Half strap. Headless. A fling di man, fling di gyal inna di bloodclaat car. Yeah, nuh need fi seh nothing more. This man, yeah, man, this man. Headless. Headless. Headless, yuh know? Headless. Yeah, man. Go and lock it down, man. Yuh see? Yeah, man. Go on, man. Yeah, man. Go on, go on, go on. Headless. This year mi haffi be di winner. 'Cause mi nah go mi yard without my youth dem dinner. I'm in a money making mood. Can't touch di ends without mi dogs dem food. Hallelujah. Come on, clap those hands and give praise to the Lord. Come on.